flight. If your electronic devices slip into the seat, ask the cabin crew to help you to find it. Fasten the straps. 在客舱内不要充气，离开飞机前再打开充气阀门。充气不足时，可使用手动充气管继续充气。各位旅客，欢迎您来到北京首都国际机场。我们将在3号候机楼进港。北京与新加坡没有时差。现在是当地时间星期二上午5点28分。Ich bin der Netto.